mataku memandang keajaiban karya-Mu. Sungguh, siapakah ku ini yang Engkau hargai dan cintai? Selalu saat ku pikirkan kebaikan-Mu, tak pernah ku kekurangan. Dan saat ku renungkan kesetiaan-Mu, esokanku jelas tanpa keraguan. Surya kan terus ada. Saat mataku memandang keajaiban karya-Mu, sungguh, siapakah ku ini yang Engkau hargai dan cintai? Selalu saat ku pikirkan kebaikan-Mu, tak pernah ku kekurangan. Dan saat ku renungkan kesetiaan-Mu, esokanku jelas tanpa keraguan. Surya kan terus ada. Dan saat ku pikirkan kebaikan-Mu, tak pernah ku kekurangan. Dan saat ku renungkan kesetiaan-Mu, esokanku jelas tanpa keraguan. Surya kan terus ada. Esokanku jelas tanpa keraguan. Surya kan terus ada. Oke, shalom, selamat malam guys. Di mana pun semua teman-teman berada, yang pasti malam hari ini bersama lagi dengan torang. Ini kali ini komang kita nda sendiri. Kali ini langsung tiga narasumber guys, torang pangge. Ini cowok-cowok kece, cowok-cowok keren yang ada di Kota Manado. Boleh kasih tepuk tangan for torang semua, asik. So teman-teman semua NYCers yang lagi nonton live streaming ini, ini torang lagi di acara Ngopi Ngobrolin Papi Sorgawi. Yang pasti sebentar nanti torang mau ngobrol walaupun dengan cowok-cowok maco, tapi torang ngobrol tentang Papi Sorgawi. Kiapa kak torang ngobrol tentang Papi Sorgawi? Itu Papi Sorgawi pe kebaikan, Papi Sorgawi pe perlindungan, semua tentang Tuhan. Oke? Malam hari ini torang punya tema guys. Torang pe tema malam hari ini itu ODP dengan PDP. Nah, ini dia, baru depe tema iso. Tapi teman-teman di rumah tenang, teman-teman di rumah tenang. Jadi ini tiga orang yang torang bawa ini, mungkin sekedar info saja ya. Tiga orang yang torang bawa ini, ada satu ODP, dua PDP. Ya, terserah nanti tinggal dorang pila-pila pimpa sapa yang PDP, sapa yang ODP. Cuma kayaknya ya teman-teman, nah, sekali lagi torang ini, walaupun torang di sini tetap jaga jarak, tapi juga torang tetap pakai masker, betul? Betul. Cuma kan karena ini kan tuh kita baceria, kita buka masker supaya sedikit dapat dengar ta pe suara. Hari ini sama dengan yang kita bilang tadi toh, teman-teman kayaknya so tahu ini, makanya torang undang ini orang yang tepat. Biasanya kan kalau teman-teman bauni apa rupa kayak hitam putih tuh, dorang panggil narasumber, rupa misalkan kalau depe tema musik berarti narasumber pasti jago main musik tuh kan. Nah, kali ini depe tema ODP PDP. Jadi ya jelas depe narasumber torang musti undang ini orang ODP dan PDP guys. Masalahnya, tenang, masalahnya torang punya kepanjangan. Kan paling ada yang penasaran, "Kak, Masa butul sana PDP kunung kak tatawa-tatawa Cina di situ to? Tenang. ODP itu depe kepanjangan Orang Dekat Papa. Ah. Baru PDP itu, ah, tacolo, tacolo. Baru PDP ada depe kepanjangan. PDP apa? Pemeliharaan Dalam Papa. Asik. Tacolo lagi. 2-0 ini, guys. Nah, jadi ini ternyata yang torang pangge ini orang-orang dekat Papa. Ini orang dekat Papa, orang dekat Papa. Ini PDP, penyertaan dalam Papa. Pokoknya depe inti sama. Nah, kalau ada yang tanya di rumah, "Kak, dekat Papa bagaimana, Kak, maksudnya ya?" Torang kan ini acara ngopi, toh. Ngobrolin Papi Sorgawi. Artinya torang lagi ngomong bahas tentang orang dekat Papa Sorgawi, oke? Betul. Nah, kita pingin tanya-tanya, guys, for ini tiga orang yang luar biasa ini. Kita mau tanya dulu dari yang pasti yang dari sebelah kiri, eh sorry, sebelah kanan ini. Ah. Ini, bro. Nah, kan ini torang pe tema ini ODP, Tan, eh. Nah, ini Nathan. ODP. ODP ini orang dekat Papa, Tan. Kalau torang dekat Papa, Papa di sorga, toh? Menurut Nathan, monggo, silakan. Kalau, terima kasih. Asik. Kalau menurut kita, kalau orang dekat Papa itu, kalau menurut kita ada dua. Nah. Dekat Papa itu dalam artian human, yaitu Yesus yang menciptakan. Asik. Baru kedua, Papa itu yaitu torang pe Bapa di surga. Yes. Kalau torang yang menurut kita yang Tuhan ciptakan itu sebagai torang pe Papa, kalau torang dekat itu otomatis ndak mungkin toh seorang bapa kalau torang dekat, depe benefit beginilah. Kalau torang ada masalah dengan tong pe papa, masalah duniawi, ya, otomatis sebagai ayah dia pasti bantu toh. Ah, betul. Entah itu kesusahan dalam tugas, ya, dalam keuangan, keuangan materi, ya, ya, keuangan materi. Nah, pasti dia akan bantu lah. Sama hal juga dengan Yesus, torang pe Bapa di surga. Yes. Torang mo mengeluh, torang misalnya mengeluh nya ada doi, "Aduh, kasihan Tuhan Yesus, Bapa di surga, torang nda ada doi. Bagaimana ini, berikan jalan keluar." Nah, kalau torang dekat dengan Bapa di surga, ya, pasti ada jalan keluar. Amin. Asli. Dan dia bilang, "Kan permasalahanmu pasti akan kutanggung di kayu salib." Asli. Dan sekarang buktinya biarpun covid, tetap ada doi. Biarpun tipis. Asik. Iya toh? Iya toh? Mantap. Kita suka ini Nathan pe kata-kata ini, nice. Walaupun covid, ya, tetap ada doi, walaupun tipis, asik. Depe tipis itu kok bahaya ini. Yang penting nyanda berkekurangan, yang penting Tuhan tahu torang pasti akan hidup. Amin. Nah, ini dia, guys. Nah, masalahnya tuh ini kita belajar dari seorang Nathan, kayak Nathan bilang yang penting tipis itu kayak, kan ada banyak orang tan ndak bisa bersyukur apa yang dorang ada toh. Jadi misalkan dorang so punya banyak sebenarnya, tapi dorang ngucap syukur, dorang ndak merasa, ah, ndak. Akhirnya dorang, "Bro, kayak ini kurang, kayak ini kurang, ini kurang." Akhirnya ya ujung-ujung mungkin ya jalan yang, iyo, toh, akhirnya yang seperti yang torang mungkin bisa ada yang korupsi, ada yang ini, ini. Karena mungkin merasa ndak cukup dengan apa yang Tuhan kasih, kang. Iyo, seperti itu, Tan. Seperti itu. Cuma ini luar biasa yang Nathan bilang, walaupun bayangkan nih, walaupun tipis, maksudnya artinya walaupun seolah-olah yang torang dapat mungkin cukup for torang, toh, iyo, tapi intinya dari semua itu ketika torang mengucap syukur, kan, Tan? Mengucap syukur. Pastor Nathan. Jangan, jangan dulu. Soalnya baru kata-kata ini keren sekali ini. Belum siap. Asik. Oke, so guys, langsung dari tong pe Bro Tessa dulu ini. Kita tampilnya. Kita tampilnya. Aman ini, Tes, sehat? Soalnya sebelum cek mic, semua periksa. Oke, nah, kita mau kasih pertanyaan yang sama kayak for Nathan. Jadi, kalau torang kayak ODP, torang orang dekat pala itu punya benefit, bagaimana torang dengan orang dekat Tuhan, atau orang dekat Papa? Dengan Bapa di surga. Kayak Nathan tadi, ini keren sekali Nathan bilang. Nathan bilang, sedangkan saja torang punya Bapa di dunia, boleh torang mengeluh akang kan, Tan? Masa torang pe Bapa di surga ini, dia Bapa yang jauh lebih baik dari Bapa di dunia, kong ndak bisa torang mengeluh, ndak bisa torang curhat tuh, Tan? Ndak bisa torang, ah, ini, kalau menurut dari Om Tessa bagaimana? Monggo, silakan. Semoga baku maso. Bahaya ini dia kata awal ini. Ya. Kalau kita, ya, orang dekat Papa, kang. Kita lebih suka berharap Papa di atas. Bukan berarti tapi Papa kita nya berharap, maksudnya. Asik. Papa yang ada di dunia ini, ya, Tuhan kasih pa torang baik. Cuma dia ada batas kemampuan dang, misalnya. Asik. Apa eh? Torang berharap pa dia, misalnya, "Pak, kita pe handphone so rusak." Ini misalnya SMA. Ah, iya. Ini kisah nyata ini, Kang Tes, kayaknya, Kang. Ini biasanya kisah nyata ini. Mudah-mudahan Tes Bapak ndak bauni. Lanjut, lanjut. Kita bilang, "Pak, beli handphone dang, so rusak." Iya. Pak bilang, "Tunggu sadiki, berdoa dulu." Asik. 1 minggu, 2 minggu belum muncul. Ya. Memang kita pe orang acuh sih, ah, berarti belum ada. Cuma dang, kalau kita mo cerita pa ta pe tamang, dong bilang, "Ah, napa nya mo kasi pa ngana itu?" Oh. Paya ngana. Itu dang lengkali jadi kita pe manusia kaluar, iyo sto kang, salah berharap kita ini. Maksudnya, akhirnya jadi putus harapan. Ya. Itu karena kata Pak masih manusia. Ya. Mar, kalau kita mo bandingkan, bukang mo bandingkan, maksudnya kalau kita mo lia ta pe Papa yang ada di surga, kalau dia so jelas to kang, dia so mati. Asli. Dia so sedia akang. Yes. To? Ya. Pas saat ini, walaupun pake-pake masker, masih sehat-sehat, puji Tuhan. Amin. Jadi, berkat itu kesehatan, Ya. to. Torang ada di sini itu anugerah. Amin, ya. Jadi, orang dekat Papa itu, kita lebe suka mo bilang, orang dekat Papa lebe suka melihat hal kecil itu sebagai anugerah. Asli. Begitu sto. Memang kayaknya torang ini da undang ini bukang orang sembarang. Kita curiga dengan dorang dua pe profesi ini, baru dua orang ini, guys. Jangan-jangan dong pe profesi ini preacher atau apa, atau torang juga kan nda tahu. Atau mungkin ini nubuatan, kang, for untuk masa depan. Amin, Nathan? Nanti satu kali sebentar kita transfer, Tan. Oke, guys, langsung sa. Tadi kan ini dari versi om-om tadi, toh. Dari Om Tessa dan Om Nathan. Nah, sekarang torang dari versi nyong-nyong dulu. Torang mo dengar dari versi Gary. Menurut Gary bagaimana so, Ger? Kayak yang tadi yang kita tanya to ke Gary. Jadi orang dekat Papa itu depe, torang punya nda benefit kalau torang dekat dengan Papa di sorga? Monggo, silakan. Oke, terima kasih. Luar biasa. Belum, belum. Oh, belum. Belum, baru ada persiapan. Lanjut, lanjut. Kalau torang dekat dengan Papa di sorga, itu pasti depe benefit besar sekali. Asik. Begini, torang saja dekat dengan torang pe papa yang di dunia, yang memang torang pe papa sungguh dan papa kandung, itu pasti benefit besar sekali. Apa yang torang mo suka, pasti papa mo sediakan. Nah, bagaimana kalau torang dekat dengan papa yang di sorga? Ya. Pasti semua hal itu yang torang perlu, yang torang inginkan itu pasti Bapa di surga sediakan. Amin. Ya, mungkin depe cara dang nda secara langsung kase turun langsung tiba-tiba kayak cing, gitu. Betul. So ada oto, so ada pekerjaan, so ada apa. Mungkin memang lengkali lewat bantuan Bapa di dunia dang. Ya. Cuma tentu itu dia berhubungan, Papa di dunia, Papa di sorga. Jadi apa yang torang minta ke Papa di sorga, mungkin dari disalurkan lewat torang pe Bapa di dunia. Asik sekali. Jadi dua ini berhubungan, nda bisa dipisahkan. Tetap orang dekat Papa. Ah, intinya teman-teman mungkin, kalau kita pingin garis apa, kita pingin ambil benang merah bahwa ini tong pe tiga brother ini lagi jelaskan bahwa pasti torang punya benefit ketika torang dekat Bapa di sorga. Masa Bapa di dunia saja yang torang dekat, torang dapat benefit, apalagi Bapa di sorga. Dan yang luar biasa benefit mungkin yang torang rasa sampai hari ini, yaitu ini, torang masih hidup kayak yang Bro Tessa bilang tadi. Torang ini walaupun pakai masker, tapi torang tetap sehat, torang kuat. Percaya nda torang bahwa ini berkat torang itu dekat dengan Bapa. Artinya dia pe kasih sayang, dia pe berkat, toh, nafas kehidupan itu nda ada yang boleh beli. Iya. Kayak Nathan bilang tadi ya, itu semua berkat itu Tuhan yang atur. Termasuk bukan cuma doi, kang Tan. Iya. Termasuk kesehatan, ya termasuk hari ini. Tong boleh bacerita ini anugerah. So luar biasa. Boleh kasih tepuk tangan for tong pe Bapa di sorga. Ini keren sekali, guys. Nah, ini kayak pertanyaan selanjutnya ini for torang pe tiga brothers ini. Kalau tadi torang bahas kan tentang ODP, orang dekat Papa. Nah, ini torang bahas tentang PDP. Ini perlindungan dalam Papa. Nah, artinya ini tong pe perlindungan ini dalam Tuhan, toh. Ada satu ateis ini batanya pa kita. Ateis itu tanya begini, "Bro, boleh nda ngana mempercayai ngana pe Tuhan?" Ini ateis ini yang tanya. "Sama seperti ngana mempercayai hand sanitizer dengan masker yang ngana pake hari ini." Itu betul-betul pertanyaan yang pletak, kayak apa, toh? Tapi hari ini yang pingin, apa, malam hari ini yang pingin kita tanyakan ke kita pe tiga brothers. Sekarang kita mau tanya begini, seberapa butuh so torang dengan ini perlindungan Tuhan? Kan ada orang bilang, "Oh sudah, yang penting torang pake masker ya, nda perlu berdoa lah. Pake masker atau hand sanitizer, torang pasti aman dari ini virus corona." Atau ya seperti, atau mungkin kayak, ya kita nda tahu. Nah, kita pingin apa, tanya ke kita pe tiga brothers ini, seberapa butuh torang dengan perlindungan Tuhan? Mulai dari tong pe Bro Nathan, monggo. Kalau menurut kita seberapa butuh? Ya pasti butuh lah. Iya. Bahkan kalau sama deng bro pe tamang da bilang tadi, mungkin sama deng hand sanitizer apa, bahkan menurut kita melebihi. Asik. Bayangkan saja di rumah sakit, kalau tanpa Yesus, ya, ini hand sanitizer ini cuma jadi air biasa. Karena apa? Yesus memberikan hikmat for orang yang babeking. Asik, amin. For orang yang babeking. Nice memang. Kalau dorang nyanda hikmat tanpa Yesus, ya, tonga sama deng ni air ini jo. Iya. Kalau mo pikir sama deng biasa jo. Mantap sekali ini, no. Kalau mo pikir, ya, betul, betul, betul. Kita sepakat. Itu kan karena ya perlindungan itu termasuk juga salah satu hikmat lah. Ya, betul. Kalau menurut kita salah satu perlindungan Tuhan itu hikmat lah, dengan torang pakai masker, cuci tangan. Mar itu no, ya itu semua depe inti berkat Tuhan lah. Asli. Intinya itu anugerah, kan, Tan? Anugerah Tuhan. Jadi maksudnya hikmat pun itu pasti anugerah, ya kan? Tuhan kasih ke torang. Iya, kasih ke torang. Kan kalau hari ini ya torang, maksudnya ya puji Tuhan hari ini torang paham tentang apa, torang bertindak pakai masker itu torang paham. Kan ada orang kan yang buta-buta juga tuh. Oh, sudah. Sama kayak kita ingat ini, Tan, ada orang, apa, kayak ada ayat yang bilang tuh, walaupun torang minum racun maut, torang itu nda akan mati. Tapi kan bukan berarti torang ambe racun, kita mo minum. Kita mo minum ini. Pasti nya mati, Tuhan mo tolong toh. Nah, mungkin seperti itu. Itu nanda dekat Papa itu. Ya, betul sekali. Iyo toh. Keren, nice. Ini keren sekali ini jawaban. Jadi, aduh, Nathan, ini Nathan mengajarkan kita malam hari ini bahwa ternyata hikmat saja itu bagian dari perlindungan Tuhan ke torang. Tuhan kasih hikmat for bagaimana cara manusia itu berhikmat, dan itu dengan cara itu torang dilindungi. Iya, dilindungi. Bagian dari perlindungan Tuhan. Luar biasa, guys. Nah, for tong pe Om Tesa, bagaimana Om Tesa kalau menanggapi hal ini? Jadi, for itu orang ateis, kang. Nah. Dia sto lia waktu cuma corona. Waktu SARS dia belum se keluar statement, sto kang. Aduh, iya betul ini. Kita curiga ini, no. Jadi, ini corona, TBC, SARS, HIV. Kalau mo beking dong itu cuma rupa orang. Iya. Maksudnya, cuma apa? Dorang memang so ada. Iya. Ini donat kok belum minum. Weh, belum makan. Makan, habis makan. Makan belum minum. Oh. Kirain donat belum minum. Sejak kapan donat di, apa, dicetak dalam bentuk cair, kang? Soalnya enak sekali donat ini. Asik, ini donat. Dari mana sih donat ini? Ah, langsung saja, guys, kalau teman-teman penasaran. Di bawah sini, iya, kalau teman-teman penasaran, boleh order donat di bawah sini, guys, di bawah sini. Luar biasa tong pe endorse ini, kang. Ya, lanjut, bagaimana? Jadi sepele sekali ini orang ateis pe pertanyaan, pe pernyataan, sto kang. Ah, dia kayak seberapa percaya ni torang, maksudnya, seberapa percaya torang terhadap masker, hand sanitizer. Intinya kok kayak begini dang, Tes. Intinya kayak dia meragukan orang Kristen. Kayaknya dia bilang, "Ah, ngoni boleh nda, ngoni mo mempercaya ngoni pe Tuhan sama kayak ngoni percaya ngoni pe hand sanitizer dengan apa? Dengan masker yang ngoni pake." Seperti itu. Jadi, kalau kita, hal kecil jo, bangun pagi itu anugerah. Asik. Yes. Jadi dang, ni corona kurang salah satu yang datang-datang kamari. Mungkin ada yang lebe so yang mo datang kamari. Jadi, kalau for torang yang orang dekat Papa deng orang yang dalam penyertaan Papa, nda usah terlalu fokus lah di situ dang. Ya. Karena kalau torang fokus di situ terus, akhirnya torang orang ateis mo bilang-bilang, "Percaya ngana ni pe papa ni dia deng hand sanitizer, mana ngoni lebe percaya?" Toh? Ya. Lebe torang fokus pa de pe kasi pa torang. Ya, amin. De pe penyertaan pa torang. Ya. Toh? Boleh nyanda itu berita-berita torang se kurang, lebe banya torang baca Alkitab. Asli. Memang ini, guys, apa? Ini input yang luar biasa malam ini yang for torang. Firman Kristus. Ya, betul. Ya. Karena kan iman timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Kristus. Ya, ya. Sedangkan justru di saat torang badai ini, torang butuh iman, toh? Betul, nah. Ini keren. Luar biasa. Ini cuma salah satu nih corona ini yang sampe orang ateis basuara bagitu. Jadi, sama deng Pastor Rod bilang, untuk mo mengelipkan mata, torang butuh Tuhan. Ya, betul, ya. Jadi, kalau cuma for corona, ta rasa kita lebe percaya ta pe Tuhan daripada ni hand sanitizer deng masker. Cuma ini karena pemerintah ada suruh, jadi kita beking. Betul, ya. Deng karena ada hikmat, toh, Tuhan bilang kasih hikmat, torang pake. Betul, sama kayak tadi tuh, nda mungkin, oh, karena apa, minum racun torang nda mati. Oh, mana racun, racun kita mo minum. Kita percaya kok ta nda mati ya. Jangan. Nda sebodoh itu juga, toh. Jangan dicoba di rumah. Don't try this at home, pokoknya. Cukup percaya saja. Asik. Ya. Memang luar biasa. Boleh kasih tepuk tangan dulu for tong pe Om Tesa, memang keren. Ini makanya kita so bilang nih, kayaknya torang da undang ini bukan orang sembarangan. Ini tiga-tiga ini calon preacher ini, kayaknya grace preacher masa depan. Amin. Nah, langsung for Gary, bagaimana, Ger? Boleh mo tanggapi? So bingung bilang apa ini, semua dorang so bilang. Depe closing statement apa, Gary? Iya. Oh, kalau berarti kalau tadi pertanyaan begini, sekarang pertanyaan masih begini dulu. Iya. Supaya Gary dari pertama. Kita orang itu kesimpulan, kan? Kalau menurut kita sih, ya. Misalnya ada orang ateis yang bertanya, "Ih, ngana lebih percaya, mana lebih percaya, ngana pe Papa di surga atau masker dengan hand sanitizer?" Ya. Otomatis kita akan bilang, kita lebih percaya ta pe Papa di surga. Asik. Sebelum kita kenal ini hand sanitizer dengan masker, kita so kenal ta pe Papa di surga. Toh, dari kita lahir, ta pe orang tua, kita pe papa di bumi so cerita-cerita tentang Papa di surga pe kebaikan, apa yang dia bikin pa torang toh dari torang kecil. Nah, kalau nda ada Papa di surga, kiapa kita boleh mo sampe sekarang mo hidup dang toh? Ya, betul. Mungkin kita so, kalau nda ada Papa di surga, so kena SARS toh, atau MERS di tahun berapa tu dia. Ya. Atau mungkin so kena campak air atau campak apa. Dicampakkan so, Ger. Lain gitu. Oh, lain gitu. Boleh itu penyakit lain. Campakan ini dia. Ya. Ya. Gitu. Aduh, kasih. Jadi torang dari kecil torang suka ada penyertaan. Toh? Yes, ya. Penyertaan dalam Papa. Asik. Jadi kalau misalnya orang tanya hand sanitizer dengan masker, dengan Papa di surga, ya otomatis Papa di surga lah. Otomatis. Depe kuasa lebih besar dari hand sanitizer. Toh, Ya. biar torang pake hand sanitizer dengan masker, kalau memang torang mo kena, dan ternyata penyertaan Papa, tetap mo kena. Iya. Ya, betul. Contohnya juga kan banyak orang juga yang sebisa mungkin dong lindungi diri, tapi tetap toh. Iya, tetap toh. Nah, artinya maksudnya bukan berarti torang nge-judge orang ini kena deng nyanda, tapi lebih ke tong pe pribadi, kang. Bagaimana torang tetap mempercayai bahwa Tuhan itu sumber semua, termasuk tong pe perlindungan, Dia depe sumber. Dan hari ini pun Dia kasih hikmat ke torang, torang boleh pakai masker juga, itu bagian dari hikmat, toh, bagian dari depe perlindungan. Nah, seperti itu. Boleh kasih tepuk tangan? Ini keren tong pe bicara malam hari ini, guys. Nah, intinya ya itu sih, kita percaya sekali bahwa Tuhan pe perlindungan pa torang itu jauh lebih besar dari tong pe keadaan hari ini. Entah tong pe keadaan hari ini boleh, apa, kayak kita bilang tadi, keadaan boleh berubah. Hari ini mungkin boleh corona. Iya. Torang nda tahu tahun depan apa. Betul. Mungkin koronces. 2 tahun depan apa? Torang nda pernah tahu. Tapi yang pasti satu hal yang mesti torang tahu, bahwa torang punya perlindungan dari satu pribadi yang nda pernah berubah. Iya. Depe nama itu Tuhan Yesus Kristus yang luar biasa. Amin. Boleh tepuk tangan for Tuhan Yesus. Nah, ini for, ya, kita pingin, kalau tadi kan pertanyaan, kita pingin kasih kesempatan for Gary, ini khususnya for Gary, karena anyway guys, dari antara torang semua sini, baru Gary yang hari ini belum menikah. Jadi kita so menikah punya anak, Bro Nathan juga so menikah punya anak, Bro Tessa juga so menikah punya anak. Dan khusus for Gary, karena dia hari ini datang belum menikah. Tapi mo menikah toh, Ger? Mo menikah. Oh, mo. Nah, so mo menikah kasiang mar karena corona kan, Ger? Ya. Mudah-mudahan Gary pe cewe nya bauni. Nah, ini kita mo tanya ke Gary, bukan pertanyaan sih, Ger. Kita pingin, bisa nda Gary kasih pesan for teman-teman? Nah, kondisinya seperti ini, Ger. Kita pingin kasih apa, sebuah pandangan dang. Jadi, ada orang yang, ini kan torang ngomong tentang orang dekat Papa tuh. Ada orang yang begini, dia nda bisa melihat kebaikan Bapa di sorga hanya karena depe cara pandang tentang Bapa di sorga itu keliru. Dan yang mempengaruhi depe cara pandang tentang Bapa di sorga itu keliru karena dia lihat Papa di dunia. Nah, contoh kita kasih konkret. Jadi kita punya teman yang dulu dia waktu kecil dia papa dalam tanda kutip jahat sekali. Wah, tasala sadiki rotang, oh sampe bawa darah. Pokoknya anu mulai apa dia lihat dia papa pukul depe mama, dia pe papa pukul pa dia. Akhirnya dia membekas sekali bahwa ih, ternyata kote seorang bapa kote itu buruk buat dia. Dan itu hal yang bikin dia nda bisa dekat dengan Bapa di sorga. Arti bukan nda bisa dekat, sorry. Depe cara pandang tentang Bapa di sorga itu keliru. Walaupun ya torang tahu pasti bahwa Tuhan pe cinta pa dia pasti sempurna. Masalahnya kan depe cara pandang tentang Tuhan itu yang keliru, toh? Nah, kita pingin apa, kasih kesempatan Ger, boleh nda kasih pesan ke teman-teman yang seperti ini? Kita punya lumayan lah kalau kita share dengan teman-teman yang punya apa, latar belakang seperti ini, bukan cuma satu. Ada banyak dorang yang dibesarkan oleh bapa yang buat dorang itu bukan bapa yang baik katanya. Dan dorang pun berdoa sampai hari ini, sampai detik ini supaya terjadi pemulihan sama dong pe orang tua. Tapi intinya semua, bisa nda maksudnya Gary kasih pesan, kasih pandangan ke orang seperti bahwa ya, torang punya bapa yang jauh lebih baik pasti daripada bapa di dunia, kang? Ya, seperti itu. Coba boleh dari Bro Gary, silakan, monggo. Terima kasih untuk teman-teman yang memang mungkin pernah merasakan kayak Kak Didi ada bilang tadi, Papa di surga itu beda dengan Papa di bumi. Nah, karena Papa di surga itu dia selalu mengasihi depe anak-anak, apapun yang terjadi. Ya. Seperti peristiwa 2000 tahun yang lalu kan, torang ini so banyak sekali dosa, tapi tetap Papa di surga itu dia rela kase depe anak ini buat mati for torang semua. Asik. Dia tebus torang pe dosa. Ya. Jadi kalau misalnya teman-teman pe pandangan, "Oh, kita pe papa jaha skali." Iyo, teman-teman berdoa jo. Berdoa, baca Alkitab, karena Bapa di surga itu beda dengan teman-teman pe papa yang itu dang. Yang Asik. Jadi intinya banyak-banyak berdoa, banyak-banyak beribadah, rajin-rajin iko kegiatan-kegiatan di gereja. Rajin bauni NYC streaming. Rajin bauni NYC streaming. Ngopi, guys, ngopi. Jangan lupa like, subscribe, komen. Jangan lupa like, subscribe, komen, share. Share. Subbreaker. Nah, subbreaker. Gary pe pesan itu sebenarnya sederhana sekali, bahwa torang punya Bapa di sorga yang jauh lebih baik dari torang Bapa di dunia. Mungkin ndak semua orang kan dianugerahkan dengan Bapa yang memang betul care dengan dia, betul? Ndak semua orang kan kayak, ya, kita percaya bahwa setiap pribadi itu beda-beda. Tapi mungkin pernah ndak torang berpikir, jangan-jangan Tuhan izinkan torang lahir di keluarga ini dengan sebuah tujuan, no? Jangan-jangan lewat torang, tong pe orang tua berubah, toh? Bisa jadi lewat torang mungkin ada kan kita banyak, apa, kita banyak ta pe teman-teman yang ngomong, "Kak, kita pe papa ini, dia so ngomong sama tu pang, pang, pang. Pokoknya ta pe papa pang ini, pang ini, pang ini, pang ini. Wah, semua pang dia so cumu." Kong Kak, kita bagaimana, Kak? Ah, kita cuma bilang ya, bagaimana kalau ternyata Tuhan izinkan ngana lahir di keluarga ini dengan sebuah tujuan, bahwa dengan papa boleh melihat rencana Tuhan yang besar lewat ngana pe hidup dan dia berubah. Siapa yang tahu, toh? Intinya bahwa torang ndak bisa mengubahkan orang. Tugas untuk mengubahkan orang itu Tuhan. Toh hari ini pun torang bermetanoia berubah itu karena Tuhan pe anugerah. Sama kayak yang Nathan bilang tadi, semua itu anugerah Nathan bilang, toh. Termasuk metanoia, perubahan pola pikir dan pertobatan, toh. Intinya seperti itu. Dan ini luar biasa. Mungkin pesan itu yang Kang Ger for teman-teman, dan ini juga ta pe pesan for teman-teman yang mungkin punya gambaran Bapa di dunia yang buruk, tapi percayalah torang punya Bapa di surga yang baik, jauh lebih baik yang pernah torang pikirkan. Amin. So guys, ini pertanyaan for torang pe dua, kalau tadi kan dari pertanyaan dari salah satu, satu-satunya, bukan salah satu, satu-satunya cowok di tempat ini. Kalau ini kan so kompa apa kok tong tiga ini, guys. Nah, tong mo tanya dari Om Tessa dulu. Jadi, seberapa besar torang papa-papa mo dekat deng anak? Ini yang apa e? Kalau misalnya pulang kantor, selalu suka capat-capat pulang ke rumah. Ya, betul sekali. Karena kayak rupa kayak ada sesuatu, oh, di rumah ini karena torang melihat tong pe anak, kang. Nah, ini keren. Cuma yang kita lia, ini sama dengan apa e? Kalau mo se singgung yang tadi, yang teman-teman yang merasa apa, depe orang tua beginilah, begitulah. Torang sebagai bapak-bapak memang nyanda ada yang sempurna. Asik. Nah, ini mewakili hati bapak-bapak yang ada. Iyo, Tan. Torang dua so perlu jawab, Tan. Ini semua mewakili, merepresentasi. Ya. Memang 1-2 jam pertama, kalau torang sudah dari kantor, 1-2 jam pertama di rumah masih agak sabar. Ya. Engka kalau tong so manganto kong datang yang apa lengkali manusia, akhirnya apa? Torang emosi, akhirnya torang apa e? Keceplosan atau apa, keluar. Kalau pastor bilang, dosa dalam daging. Asik. Yang itu hal yang Ada bahasa Ibrani di bawah sini, guys. Itu hal yang otomatis nyanda perlu torang mo bakuat, akhirnya dia muncul. Ya, torang marah dengan spontan. Jadi, tamang-tamang, torang sebagai bapak-bapak memang masih banyak kekurangan. Ya. Masih banyak apa e? Nda sempurna lah sama deng tong pe Bapa di surga. Ya. Kalau sama deng mo hubungkan deng Gary tadi, itu yang pertanyaan pa Gary, papa baginilah, papa baginilah. Memang bagitu. Nda ada cinta yang sesempurna Bapa di surga. Asik. Ini status ini, guys. Ini mo kase status. Tidak ada cinta yang apa? Sesempurna Bapa di surga. Sesempurna cinta Bapa di surga. Iyo. Huh, memang nice. Kalau kita rasa, kita sebagai bapak masih lengkali emosi pa Sarah, pa Sharon, biar masih kecil. Apa e? Masih ada timbul yang kalau dorang misalnya banakal. Ya. Akhirnya torang keceplosan marah, akhirnya rasa bersalah lagi. Memang torang manusia itu sebagai orang tua masih ada yang, jadi nda, pokoknya nda sempurna dang. Ya, betul. Jadi kita cuma bilang, nyanda ada kasih yang sempurna, cuma depe kasih yang sempurna. Asik. Yang boleh mati for torang tanpa babatanya pa torang. Kalo mo suka baca ada di Roma 5 ayat 8, silakan. Asik di sini, guys, Roma 5 ayat 8. Jadi dia so terlanjur mati for Oh, biasa di sini, sorry, bukan sini tes. Biasa kalo ayat di sini. Oh, di sini. Kaka Afai bilang di sini. Dia so terlanjur mati for ngoni. Ya. Ketika ngoni masih berdosa. Jadi, ada orang nda sama dengan Bapa di surga yang boleh mengasihi pa ngoni, walaupun ngoni so bersalah, ngoni so berdosa? Ada nda? Sampe kapan ngoni mo cape-cape berbuat dosa? Sadap sekali. Cukup sampe situ. Nancep memang ini. Padahal ini belum closing statement, guys. Mar depe kata-kata yang so nancep sekali. Ah. Ya. Torang mo lanjut dulu ke tong pe brother Nathan. Kalo dari Nathan bagaimana, Tan? Aduh, kita so bingung samua dong so ambe no. Ya, jadi ta cuma bilang depe inti jo, segala kita pe kegiatan, kita pe usaha, apa yang kita lakukan selama ini cuma for kita pe anak. Asik. Itu Entah pun mo tidor itu mo apa, tetap biarpun anak so tidor, ya, usahakan berdoa akang pa dia. Asik. Jadi, ya, anak yang baik, betul. Jadi anak, amin, yang percaya Yesus, ya, jadi anak yang sehat-sehat. Amin. Jadi anak yang jangan, istilahnya dorang bilang, sama deng tadi kan Kak bilang kan, Kak pe tamang pe papa bagini-bagini. Iya. Nah, kita selalu mendoakan bukan cuma ta pe anak, kita pe diri. Jangan jadi sebagai orang tua yang keras kepala. Nice. Jangan memberikan ajaran sesat kepada anak. Ya. Berdoa lagi, kita berdoa lagi, tiap pagi itu selalu kita minta, kita harus percaya Yesus. Amin. Itu jo. Nice. Luar biasa, teman-teman. Ini, apa, ini tong pe tiga narasumber ini cukup, bukan cukup sih, membuat kita ini diberkati sekali buat kita pribadi. Ta percaya teman-teman juga yang nonton hari ini pasti diberkati sekali. Karena apa? Sama kayak tadi torang so lihat dari sisi anak, ini torang lihat dari sisi papa. Maksudnya, ini papa di dunia saja kayak Bro Nathan dan Tessa itu pengen memberikan yang terbaik for depe anak, apalagi Bapa di sorga, kang. Kita, betul, percaya sekali Bapa di sorga jauh lebih punya kerinduan untuk memberikan yang terbaik for torang depe anak-anak yang dia paling kasihi. Boleh kasih tepuk tangan for tong pe Bapa di sorga, ini Tuhan Yesus yang luar biasa. Nah, ini yang terakhir, guys, karena torang nda mau lama-lama. Ini pertanyaan yang sebenarnya bukan pertanyaan, kayak pesan juga, closing statement for teman-teman tong pe brother, tiga brother. Ini sama kayak depe situasi, misalkan kita punya, ada beberapa orang yang share dengan kita dan dia bilang begini, "Kak, jangankan ngomong tentang kasih Tuhan, berkat Tuhan, atau perlindungan Tuhan, kita bahkan nda layak, Kak, for berdoa. Kita tako, Kak, for mo berdoa. Kita tako jang sampe, ya, Tuhan marah pa kita atau apa." Nah, jadi banyak orang, banyak anak muda yang punya pandangan yang dia merasa bahwa dia so jauh sekali dari Tuhan. Dia so jauh, kalau kayak torang kan ini enak, torang ngomong tentang kasih Tuhan, toh asik kita dengar Nathan ngomong, apa, Tessa ngomong, Gary ngomong. Kayak torang, oh, asik sekali ngomong tentang kasih Tuhan. Nah, di luar sana, ada beberapa anak-anak muda, anak-anak yang mungkin dorang tertuduh dengan dong pe kesalahan, dong pe pelanggaran. Yang walaupun dorang nda tahu sampe hari ini, ya, karya salib so tebus semua itu. Mungkin karena dong nda tahu. Makanya kita pingin supaya kalau ada anak-anak muda yang lagi nonton sekarang tentang live streaming NYC untuk ngopi ini, apa pesan for dorang? Orang-orang yang anak-anak muda yang dorang punya posisi bahwa dorang merasa dorang so jauh sekali dari Papa di sorga. Dorang merasa jauh dari Tuhan, dorang merasa jauh dari perlindungan, dorang merasa pokoknya jauh sekali. Apa pesan lah for dorang? Dari pertama, ini terakhir dari pesan dari Bro Tessa, apa pesan for tong pe teman-teman yang kondisi yang seperti ini? Silakan. Kalau dari kita, Dia sayang pa ngoni tanpa syarat. Amin. Jadi, Dia nda mo tunggu ngana pe pertobatan. Dia nda mo tunggu ngana mo baptis, Dia nda mo tunggu ngana mo baca Alkitab. Ngana dengar jo ni pesan ini, itu so anugerah. Asik. Amin. Ngana dengar torang sementara bacarita ini tentang Dia pe kasih, itu so anugerah for ngana. Yes. Dia itu sayang pa ngana. Amin. Dia so rela mati for ngana. Jadi, mungkin banyak orang so lari ke sini, ke sini. Nda. Dia tetap sayang pa ngana. Ya. Sampe ngana akhirnya merasa bosan dengan hal yang maksudnya di luar. Coba ngana rasa tu kasih Tuhan kok, ngana rasa. Asik. Ngana, maksudnya ngana renungkan Dia pe kasih, Dia mati for ngana. Amin. Dia nda pernah marah pa ngana. Mana lebe sadap dengan tu yang ada bikin begitu, ngana mo pi mana ke? Maksudnya, Nice, nice. apa e? De pe kasih itu nda ada yang bisa merubah orang melalui satu, misalnya, kalau for kita e, Ya. atau for orang lain. Orang itu cuma krisis satu, kasih. Ya, betul. Aturan nda bisa merubah orang. Yes. Misalnya Didi dengan istri, waktu kawing, kita mo sayang pa ngana asal ngana bangun pagi, biking makanan. Wis. Kapan mo jatuh cinta tu istri kalu bagitu? Asik. Mudah-mudahan kita pe istri bauni ini pesan dari Om Tesa. Jadi torang cukup lia depe kasih dang. Yes. Sama deng torang pa torang pe, cukup torang berikan torang pe cinta. Ya. Kalu torang banya aturan, sabantar akhirnya apa e? Aturan kita rasa nda pernah merubah orang. Kalu aturan itu bisa merubah orang, penjara itu kosong. Asik. Dalam ini, guys. Kalu yang kita lia ya, kalu aturan itu bisa merubah orang. Ya. Kalu lia dari hukum tu pasal-pasal ada berapa ratus tu, kang Ger? Oh, banyak sekali. Banyak sekali. Boleh sama banya deng orang dalam penjara sto. Ya. Mar yang kita rasa yang bisa merubah orang sama dengan Sakeus, dia boleh apa? Memberikan berapa kali lipat ganda yang dia tagi. Dia punya, ya. Nda ada aturan di situ. Sadap sekali. Jadi cuma kasih yang bisa merubah orang. Kasih siapa ya? Kasih Tuhan Yesus. Dia nda pernah lala mo sayang pa ngana, dia nda pernah lala mo tunggu pa ngana. Yes. Jadi jangan kemana-mana. Asik. Tetap di Bukan Empat Mata. Eh, bukan, salah. Tetap dalam, salah promo. Tetap dalam kasih Yesus. Nice. Teman-teman, boleh kasih tepuk tangan for tong pe brother Tesa tadi so, aduh. Ini apa? Dalam sekali. Artinya teman-teman pesan apa yang teman-teman di posisi ini, maksudnya tetap lihatlah depe cinta itu, hanya cinta yang bisa mengubahkan orang. Betul, Tes? Bahkan hukum saja nda bisa mengubahkan orang, toh aturan nda bisa mengubahkan orang. Ini keren, luar biasa. Dan kalau dari Gary bagaimana, Ger? Gary pe pesan for teman-teman yang tadi yang kita bilang di posisi yang tadi. Dong merasa dorang jauh sekali dari Tuhan, jauh dari perlindungan Papa. Oke, kalau untuk teman-teman yang merasa jauh sekali dari perlindungan Papa, misalnya teman-teman so rasa, "Duh, dengan mau berdoa aja kita nda layak." Iya, betul, betul. Mau berdoa. Ada kan yang sampai bilang begini, Ger. Ada yang bawa kusir begini, Ger. "Duh, jang masuk gereja, kang kita masuk gereja kong lonceng jatung, toh." Ada kan sampai bilang begitu. Nah, apakah memang betul-betul, kage, maksudnya sebegitu buruk kah, maksudnya sebegitu murka kah Tuhan atas dorang sampai Tuhan mau bikin lonceng jatung cuma gara-gara masuk gereja? Ya, seperti bagaimana, Ger? Tuhan itu nda murka pa torang. Tuhan tetap mau terima. Ya. Toh, sebagaimanapun torang pe dosa, sebagaimanapun yang torang lakukan misalnya so melawan kehendak Tuhan, tetap saat ngana datang pa Tuhan, Tuhan tetap mau terima pa torang. Asik, amin. Sama dengan cerita yang domba yang hilang, dang. Wah. Tuhan tinggalkan depe kerumunan yang lain, for mencari ini satu domba ini dia. Yes, betul. Begitu juga orang-orang, misalnya torang, jang usah torang, kayak torang dang. Ya. Torang ini yang so berdosa, tetap Tuhan mau cari pa torang. Ya. Begitupun juga torang tetap musti dekat dengan Tuhan. Yes. Jangan kote kayak Tuhan so cari-cari pa torang, kong torang babajao terus, torang pe iko tu Dia kejar-kejar aku, kerumunan lain. Tangkap ini. Dia mau dusu itu. Main paka-paka dusu ini. Oh, tetap mau dapa dusu. Dia mau dapa dusu pa ngana. Tetap Tuhan itu nda mau murka, Ya. Tuhan tetap sayang pa torang. Jadi jangan pernah tako. Nah, yang terakhir dari tong pe Bro Nathan, monggo silakan Tan, kasih pesan-pesan for teman-teman. Ya, kalau menurut kita, ngoni jangan pernah takut dan pernah malu untuk beribadah. Ya. Sebab di dalam beribadah itu torang pe hati tenang. Yes. Dalam artian begini, meskipun ngana bilang, "Aduh," nah, ini kok ada satu kesaksian, kita pernah ada mission trip lalu waktu di gereja sebelah, tahun berapa itu? Tapi mama pasti tahu ini, tapi mama pasti tahu. Karena ada berangkat, iyo. Tante. Ah, soalnya tuh waktu yang ada mission trip lalu, kita sempat melayani itu anak-anak yang depe papa jual. Wih. Papa jual dalam artian Berarti cewek ini, Tan? Cewek. Cewek. Cewek, dalam Depe papa kandung, Tan? Depe papa kandung. Wow. Entah pun papa kandung atau papa angkat. Yes, ya, lanjut, lanjut. Nah, kalau menurut kita, kita sempat bicara no deng tu satu, ada tu satu anak kita waktu lalu SMP, dia masih SMP kelas 3, dia masih SMP kelas 1. Tanya, "Dek, kiapa ngana beking sampe ngana itu sampe segini dang?" "Uh, kita pe papa kok jaha, nyanda kerja begini, begini, begini." Ta bilang, kita kan ta so bilang no pa dia, dalam artian, kalaupun ngana bagitu, ngana cukup berdoa jo. "Aduh, kita sedangkan mo ka gereja kita tako, kita so kotor ta pe diri bagini." Ta bilang, "Dek, ngana salah bagitu. Ngana di mata manusia itu kotor, tapi di mata Tuhan itu ngana putih seputih salju." Yes, mantap sekali. Ini Cemas. Ya. Jadi kita bilang itu no, Dek, jangan ngana, kong tatanya, "Dek, ada ja baca Alkitab?" Aduh, kita sedangkan Kejadian sampe apa, kita nintau itu depe topik-topik apa, itu yang ada di situ kita nintau. Kita cuma bilang no, sudah, daripada kalau ngana memang nintau, ngana cukup berdoa jo, ngana percaya Yesus. Asik. Itu jo. Nice memang. Boleh kasih tepuk tangan for tong pe tiga narasumber yang luar biasa, keren abis ini malam. Ini malam, pokoknya malam yang buat kita sih singkat, tapi kita rasa ini malam rupanya habis-habis kalau torang ngomong tentang kebaikan Tuhan. Tapi masalahnya guys, torang hari ini semua berpisah, tapi sebelumnya kita pingin apa, ambil, kasih closing statement for torang pe tiga narasumber ini, apa yang tadi torang so dengar dari dong tiga. Nah, kita kok ingat satu ayat di satu apa, pasal di Lukas itu tentang anak yang hilang. Kalau tadi Gary bilang kan tentang domba yang hilang, ini tentang anak yang hilang. Mungkin pasti brother bertiga pernah baca itu dan teman-teman pasti di rumah pernah baca. Ini kisah yang keren abis. Kalau teman-teman boleh baca ulang itu di Lukas, coba teman-teman searching dan cari, baca itu bahwa bapa itu, bapa yang baik itu, di situ dia catat itu bapa setiap hari dia tunggu. Setiap hari dia tunggu. Padahal itu anak kurang ajar. Iya, anak kurang ajar. Bayangkan deh, papa belum mati dia so minta harta toh. Itu sama dengan sumpah-sumpah papa mati toh. Baru dia so minta depe warisan. Abis itu dia abis depe warisan, jadi gembel. Dia jadi gembel, dia bale ulang lagi pa papa. Kong depe papa masih terima. Nah, itu dia yang paling, ih, itu yang paling keren, guys. Di saat depe anak bale, di saat depe anak pe posisi titik apa, terendah dalam depe kehidupan, dan dia balik, ini hal yang paling keren yang kita belajar dari itu. Depe papa tetap terima dia apa adanya. Nah, itu kan perumpamaan yang Yesus sendiri yang ngomong. Dan Yesus pingin kayak apa, Tuhan Yesus pingin ajarkan itu orang bahwa seperti itulah hati Bapa di sorga. Amin. Bahwa dia menerima torang apa adanya. Mo torang kek so makang ampas babi kek, mo torang so tafiaro bagimana kek model. Nda ada satu pun pribadi yang bisa hakimi torang, termasuk tong pe diri sendiri. Sebab hanya Tuhan, Dia yang penghakim. Tapi Dia nda memilih menghakimi torang, Dia memilih untuk mencintai torang. Itu yang paling keren, toh. Amin. Kita, buat kita sih, kita bangga sekali punya Papa di sorga yang luar biasa. Dia satu-satunya Tuhan yang pantas untuk menghakimi torang, tapi Dia nda memilih untuk hakimi. Dia memilih untuk hakimi depe diri sendiri lewat pribadi Yesus, dan Dia memilih untuk mengasihi dan mencintai torang, memberkati torang. Boleh kasih tepuk tangan for tong pe Tuhan yang luar biasa. So guys, malam hari ini, ini pesan terakhir for teman-teman. Kita percaya, kita berdoa biar teman-teman juga di rumah merasa diberkati lewat tong pe pembicaraan. Dan sekali lagi terima kasih for Bro Nathan, Bro Tessa, Bro Gary. Ini malam yang luar biasa, kita percaya torang juga semua di tempat ini, tong ampa pasti diberkati. Amin. So guys, torang mau berdoa dulu sebelum torang tutup. Kita torang berdoa, kita berdoa. Bapa yang baik, kami mengucap syukur untuk malam yang luar biasa. Kami mengucap syukur buat pembicaraan yang keren abis, Tuhan, malam yang romantis. Kami percaya bahwa penyertaan-Mu, kasih-Mu, cinta-Mu, berkat-Mu, kami kembali melihat, kami kembali merasakan bahwa detik ini kami ada semua karena anugerah-Mu, Tuhan. Terima kasih buat narasumber kami yang luar biasa, ada Nathan, Tessa, dan Gary. Kau memberkati kehidupan mereka bertiga, Tuhan. Jadi berkat di mana pun mereka berada. Dan buat teman-teman yang lagi nonton acara ini, kami percaya semua diberkati melimpah, Tuhan, di dalam Engkau. Dan berkat yang terbaik yang sudah kami terima 2000 tahun lalu, yaitu pribadi-Mu sendiri, lebih dari sekedar cukup atas kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, kami bersyukur, kami dicintai tanpa syarat, kami diberkati tanpa sebab, dan kami disayang dengan kasih sayang tanpa batas. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. So guys, hari ini sebelum torang berpisah, torang pingin declare, ini NYC declare, ini semua apa, setiap kali torang NYC, kalaupun torang da ibadah online, torang tetap